Чӑваш Енре наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме ҫитес 5 ҫулта 250 миллиард тенкӗ ӗҫе кӗртӗҫ. Хӑҫан ӑҫта тата мӗн тӑвассине, кашни ӗҫ-пуҫа мӗн чухлӗ нухрат кирлине паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. Ют ҫӗршыва ӑсатакан тавар калӑпӑшне 3 хут ӳстермелле. Вӑл ҫулталӑкне 9 миллион тенкӗпе танлашмалла. Республикӑри влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Палӑртнӑ ӗҫе пурнӑҫлама ҫӗршыв хыснинчен 6 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш Енри экономика министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Светлана Ананьева экспорта тавар ӑсатакан усламҫӑсене пулӑшу парассине те пӑхса хӑварнӑ терӗ. Республикӑра наци проекчӗсемпе ӗҫлес йӗркене ҫӗршыв президенчӗн пӗлтӗрхи ҫу уйӑхӗсенчи хушӑвӗсене тӗпе хурса хатӗрленӗ.